recording from now. Exercise number 1 هو هذا اللي كان عندكم إياه homework. So let f be a function. رح كبرها شوي. Let f be a function defined on R by f of x equal x minus 1 ex plus x plus 1. And let C be its representative curve in the orthonormal system Oij. Calculate the limits of f at minus and at plus infinity. حدا جرب فيه؟ شو يا زياد؟ شو يا علي؟ سيلينا؟ إذا let's write here f of x. أول شيء بنكتب ال function f of x اللي هو x minus 1 e x، okay، plus x plus 1. هيدا ال function الأساسي اللي فوق، okay. Domain of definition minus infinity plus infinity. بدنا نجيب limit ل f of x as x tends to، ايش عم بكتب هيك، x tends to minus infinity equal. فإذا أول step نحن بنعملها هي we substitute minus infinity، يعني بنحط minus infinity هون، بنشوف شو بصير معنا. هلا إذا طلع في شيء غريب خلص من يا بنعمل expand يا بنعمل factorize، ما بعرف، هات نشوف. Minus infinity minus 1 e minus infinity plus minus infinity plus 1. هيدي إذا بنعمل substitute عادي فبصير minus infinity e minus infinity 0، فإذا هون طلع indeterminate، okay، minus infinity plus 1، فإذا هون طلعت شو؟ Indeterminate. طب what should we do here? Okay, plus 1 خلص بتضلها minus infinity هيك. طيب، طلعت minus infinity times 0، وأنا بعرف إنه هيدا الشكل هو indeterminate، هيدا الشكل اللي هون هو indeterminate، okay. طيب، can I use L'Hopital؟ أكيد لا، I can't use L'Hopital rule. حاول تعمل round. ايه، L'Hopital لازم minus infinity plus. طيب، what should we do here؟ نعمل expand. Yeah. طيب، خلينا نجرب نعمل expand. بما انه هي x minus 1 كلها times ex، نعمل expand. طيب، خلينا نشوف limit as x tends to plus infinity، عفوا، to minus infinity. لا، اذا عملنا expand شو بتصير؟ X ex هيك minus ex، okay، plus x plus 1، okay. Limit as x tends to minus infinity ل x ex minus ex، okay، plus x plus 1. طيب، ايه زياد، كمل. شو بتصير هاي؟ إذا نحن بدنا نعملها هيك it will be equal plus infinity. ايه، هيدي اللي فوق شو بتصير؟ E to the limit of plus infinity بتصير plus infinity. هي minus infinity e minus infinity، يعني minus infinity times 0 again. والله في شي rule ماخدينها نحن، هات لنجرب بال rules في هيدي. بلا، ال x e x بتساوي 0. اه، limit ل x e x بتساوي 0. على ال minus infinity. على ال minus infinity، are you sure؟ طيب، انت كيف بتعرف؟ هات لنشوف، بس خلينا نشتغل فيها شوي. هيدي بتصير minus infinity times e minus infinity plus x، يعني minus infinity plus 1، فراح تضل minus infinity times 0 minus infinity plus 1. طيب، هلا هو عم بيقول انه في rule، بس ال rule فيها absolute. طب هات لنجرب، اذا هيدي minus infinity times 0، شو فينا نعمل هيك لحتى يعني نستعمل L'Hopital؟ Let's write it here. فيك تعمل fraction. ايه، limit ل x e x as x tends to minus infinity equal limit as x tends to minus infinity، هيدي لحالها، ل x over e minus x، مش هيك قصدك؟ آه. Okay، طيب، خلينا نجيب limit ل x e x وفرجيكم انه هي بتطلع شيء يمكن minus infinity مثل ما عم بقول او zero. هات نشوف. فاذا limit ل x e x على minus infinity طلعت infinity times zero. افترض انا جبت لك function هيك وانتم بدكم تشتغلوها شوي، طيب شو بنعمل؟ So it will be limit as x tends to minus infinity ل x over e minus x. طيب، ال x شو بتصير فوق؟ Minus infinity. طيب، وتحت شو بتصير؟ E minus x يعني e plus infinity، يعني شو؟ يعني e plus infinity. هون بتعمل L'Hopital. إذا بتصير minus infinity plus infinity. هون I use L'Hopital. Okay, L'Hopital's rule. طيب، شو بقول L'Hopital؟ عنده ال limit بتصير derivative للي فوق على derivative للي تحت، يعني limit as x tends to minus infinity ل 1 over اللي تحت شو بتصير؟ Minus e minus x، يعني 1 over minus e plus infinity، يعني 1 over minus infinity، يعني 0 minus يعني 0. Okay، فاذا هاي اللي طلعت 0. Okay، هلا نحن شو بنعمل؟ بنحطها هون على جنب. نحن ليك ال rule هي، شايفينها؟ هيدي هي ال rule: limit as x tends to minus infinity ل x power a e x equals 0, okay, with a positive rational number. ماشي الحال؟ فإذا أنت نسيت ال rule فيك تستعمل هاي. هلا بنحط هيدي على جنب، تطلع 0. Okay, and then we write it here إنه limit as x tends to minus infinity تاع x e x minus e x plus x plus 1، هيدي طلعت 0, okay, minus e minus infinity, okay, minus infinity plus 1، فبتطلع آخر شيء e minus infinity 0، يعني minus infinity. هيدا ال answer. مثل ما كلنا بنعرف، أكيد بدنا نعمل كتير practicing. ما فينا نترك الدرس يومين، ثلاثة، أربعة، okay، أو أسبوع، ونجي آخر شيء بدنا نحل وحدة مثل هاي. هاي بدنا نكون دايما عم نعمل فيهم practicing دايما. Okay، فإذا نحن جبنا limit as x tends to minus infinity، طلعت indeterminate. Okay، رجعنا عملنا لها expand ورجعنا اشتغلناها هون. هلا فينا بلا expand كمان بتزبط، اذا نحن حطينا x minus 1 على e x كمان بتزبط. Okay، طيب، هيدي كانت limit على minus infinity. هلا ال limit على plus infinity شو بتصير؟ هلا بعد شوي ببعث لكم كل شيء تكتبوه. Limit as x tends to plus infinity ل x minus 1 e x plus x minus 1، يعني شو بتصير هاي؟ يعني هو to solve it. مين؟ سيلينا؟ ايه استاذ. يلا سيلينا. Limit لل f of x، هيدا ال f of x على ال plus infinity. I think this is easier. Check جوا شو بتصير؟ Plus infinity. Minus 1. ايه. Times plus infinity. E plus infinity plus infinity plus infinity minus 1، هون infinity I mean، فبتصير plus infinity times plus infinity. ايه، infinity times infinity شو؟ Indeterminate ولا شو؟ Plus infinity. ايه، plus infinity plus infinity minus 1 يعني plus infinity. فاذا ال limit اخر شيء بيطلع plus infinity، يعني على ال minus infinity طلع معنا minus infinity، وعلى ال plus infinity طلع معنا plus infinity. Okay، هو اهم part فيهم هو اول part، ال limits. طيب، خلصنا اول part، طلع ال limit على ال minus infinity minus infinity، وعلى ال plus plus infinity، هيك طلعوا يعني. طيب، هلا in the adjacent figure، هون بقى بدكم تبلشوا تستعملوا هيدا ال figure. Okay، حلينا مثله من قبل. In the adjacent figure C prime, in the representative curve of f prime, the derivative of the function f. ماشي، يعني هيدا ال curve لمين؟ هيدا ال curve لل f prime of x. هيدا c prime هون اذا مش مبين لكم. Okay, this is c prime. يعني هيدا ال curve هو curve مرسوم، هو معطينا اياه لمين؟ لل f prime of x. طيب، set up the table of variations of f. طيب، طالما هو اعطاني graph لل f prime، okay، هلا انا بس بدي اعمل table of variations. What do I need to do يا علي حريري، اول شيء شو لازم اعمل؟ To find Study the signs. Table of variations. لحتى اجيب انا table of variations، شو لازم اجيب بالدرجه الاول؟ اول خطوه شو بعمل؟ Limit 1 10 positive، 1 10 negative. بجيب f، ايه، بجيب f prime of x. بس هو معطينا يعني. Okay، نحن بالحاله العاديه الطبيعيه باي question، انا بس بدي اجيب table of variations, I need to get f prime of x. بجيب f prime of x, okay، وبرجع بحط f prime of x equal 0 equivalent ما بعرف شو بيطلع x equal number، بشوف امتين positive امتين negative، وبحط ال table of variations تبع ال f prime، positive، negative، 0، ما بعرف شو. Okay، هيدي بالحاله العاديه نحن بنعرفها. بس هي هون معطيني f prime, so there is no need to find f prime الا اذا هو طلبه مني، بس there is no need, I think. Yeah, so from the graph of f prime of x we get, يلا طلعوا لي بال f prime of x، في شي مره ال f prime of x equal 0؟ لا، ما في. هيدا ال x axis وهيدا ال y axis، علمهم بالازرق. هيدا ال x axis هي وهيدا ال y axis. بنلاحظ هون انه ال f prime، رسمة ال f prime هي دايما above x axis. We get انه it is above x axis. طيب، شو يعني above x axis؟ يعني ال f prime of x، هيدا ال function، هو شو؟ Positive او negative؟ Positive, strictly positive. هلا اذا كان ال f prime cutting the x axis in شي point مثلا، okay، مثلا رايح هيك ورجع عامل لك هيك، بتكون هيدي ال point هي f prime of x equals 0، يعني cutting the x axis. بس هي بنلاحظ انه ما في، هو دايما above x axis. شايفين؟ هو دايما above x axis، يعني شو؟ يعني ال f prime دايما positive. That means اذا ال f prime دايما positive، شو يعني؟ يعني ال f is what? Increasing أو decreasing أو Yes? Increasing. F is strictly increasing. دانا معانا هون ولا شو؟ معانا دانا؟ طيب، إذا f is strictly increasing. يلا، let's draw the table of variations. This is x, f prime of x, f of x. فينا نرسم table of variations كنا هون. Yes. يلا، مين بده يعبي لنا table of variations؟ يعني نرسمه أكبر. This is x, this is f prime of x, and this is f of x. Minus infinity, plus infinity. F prime ولا مرة zero، شو كانت؟ دايما positive، صح؟ يعني increasing. من وين لوين؟ ال minus infinity minus infinity وال plus infinity plus infinity. مش هيك طلعوا معنا نحن؟ That's it. هيدا هو ال table of variations of f. طيب، عاد number 3, part A. Any question in part 2؟ حدا عنده شي سؤال؟ بديع، كيفك؟ منيح؟ عندك شي سؤال يا بديع؟ No questions? All good. طيب، يلا. راما، كيفك يا راما؟ منيحة؟ منيح. تمام، يلا number 3. فهمتي part 1 و 2؟ حدا عندك questions فيهم شيء؟ لا. على اكيد فهمتيهم، يعني فهمتي ليش ال f prime positive، ليش ال f strictly increasing، لانه هي above x axis. Okay، فاذا هيدا ال given استعملناه ب part 2. يلا بدنا نشوف هلا part 3 انا وياك كده. Part 3a: verify that the straight line D with equation y equal x plus 1 is an oblique asymptote to the curve at minus infinity. Okay، يعني رح اخذه على صفحة جديدة. يلا يا رامي، هلا أنا وياك بدنا نحل part 3a. Verify that the straight line D of equation y equal x plus 1 is an oblique asymptote at minus infinity. يعني بدي أجيب أنا part 3a limit. How to prove that إنه هو oblique asymptote؟ يكون f f of x minus y. ها؟ F of x minus y. Limit as x tends to minus infinity ل f of x minus y Minus y. Equal شو لازم تكون؟ Zero. Zero. نحط question mark، هل هي equal zero؟ يعني احنا بدنا نبرهنها هي equal zero. يلا let's start. فإذا limit as x tends to minus infinity. ليش أنا حطيت minus infinity مش plus infinity؟ لأنه هو قال لي at minus infinity. Okay؟ يلا x minus 1 ex هيدا ال function، ها، plus x plus 1 minus y. مين هي ال y؟ X plus 1. X plus 1. حط brackets هيك، x plus 1. هلا مبين انه هيدي ال x plus 1 وهيدي ال x plus 1 كلها بتروح مع بعض. Okay، plus x plus 1 minus bracket x plus 1، يعني minus x minus 1 بروحوا مع بعض. شو بيبقى؟ Limit x minus 1 ex. هيدي شو بتطلع هيك؟ Zero. Zero. ليش zero؟ Proved. ما انت برهنتيها، فمش بحاجة تكتبيها مرتين. نحن وين proved؟ هي فوق، هي مش عملنا لها expand وخربنا الدنيا عشان تطلع اخر شيء طلعت zero، صح؟ هيدي هي شفتيها؟ هاي طلعت zero بسبب هيك. Okay، وهيدي كمان zero. فاذا نحن طلعت معانا من شوي zero، فخلص مش بحاجة انه نعملها. Okay، هلا راح ارجع اعيد، يعني بحب انا هيك عيد كثير عشان نستفيد اكثر. اذا مثلا انت ما عملتيها فوق واجى على بالك تعمليها هون، هيك انه ليش zero؟ Okay، ليش zero؟ خلينا نحطهم limit as x tends to minus infinity ل x minus 1 ex. إذا أنا بدي أعملها بالحالة الطبيعية شو بتصير؟ Minus infinity minus 1 e minus infinity، يعني minus infinity times 0، indeterminate هيدي. Okay، طيب in case of indeterminate شو بعمل؟ بعمل L'Hôpital يا راما؟ لا. لا. طيب قولي لي شو بدي أعمل هون. يلا، شو في عندك فكرة؟ بتحط x e x minus e x. بنحط x minus 1 فوق، وال e x شو بنعمل فيها؟ بنحاول انه ننزلها لتحت. ايه هلا okay، فيك تعملي x e x minus e x ومثل ما عملنا قبل شوي. اذا بدنا نعملها بطريقه مثلا تاني، خلينا ننزل ال e minus x لبرا. غلط نكتبها هيك او صح؟ هيك صح؟ صح. صح. Okay، طيب خلينا نجرب نعملها بهي الطريقه. يعني نحن شو يعني ليك، هي الفكره هون انه طلعت indeterminate وانا ما في اعمل L'Hôpital. So what should I do؟ يعني I need to، يعني لازم احاول باي طريقه اللي كانت انه نجيب ال limit. Okay، طلع indeterminate، ما في احط له بال table of variations انا indeterminate. Okay، او ما في يجي احط له هون indeterminate وانت حكيت غلط، لا، لازم تطلع zero. طيب جبنا x minus 1 على e minus x. ليه؟ لأنه ال e x لما أنا أنزلها بال denominator بتصير e minus x. شو بتصير هاي؟ فوق شو بتصير يا راما؟ Minus infinity minus 1، وتحت شو بتصير؟ E minus minus infinity، يعني e plus infinity. شو بتصير هاي؟ Minus infinity، وال e plus infinity شو بتصير؟ أكيد plus infinity. طيب هاي indeterminate. طب can I use L'Hôpital here؟ أكيد yes. ليه؟ لأنه infinity على infinity، هيدا الشكل دغري بيقول لي إنه أعمل L'Hôpital. طيب يلا we use L'Hôpital. شو بقول L'Hôpital؟ Limit ايه، قولي لي شو بقول L'Hôpital، يلا. معي بعدك؟ أنا كيفك منيحة؟ سمر هلا فتوا انتوا ولا صار من زمان؟ Yes. دانا سمر here. طيب راما يلا ما كملتي لي بعد. Okay، بدي استعمل انا لوبيتال. ايه طلعت لانه infinity على infinity. طيب لوبيتال شو بيقول لي؟ اعمل derivative للي فوق على شو؟ تعرفيها ولا بقول عنك؟ طيب derivative للي فوق على ال derivative للي تحت. شو ال derivative لل x minus 1؟ 1. شو ال derivative لل e minus x؟ Minus e minus x u prime e u. شو بتصير هاي؟ 1 over minus e plus infinity. Okay؟ يعني 1 over a plus plus infinity وال minus minus infinity يعني 0، خلص طلعت 0. فهمتي كيف؟ I think انه الصوت معلق عندي كرامة، مش عارف، او انت مش عم تحكي. Okay؟ فاذا this is the function. هيدا طلع هيدا طلع proved. طيب هلا B مش الحال كله تمام؟ يلا طيب any question؟ حدا عنده سؤال على السؤال هيدا part A؟ هيك جبنا وهيك proved. طيب بنروح على number B، part B. Study the relative position of C and D. هيدا 3 B. How to study the relative position of C and D؟ كيف بنعمل لهم study؟ لحتى نعمل study أنا بدي أجيب C minus D. إذا طلعت 0 يعني هن intersecting، إذا طلعت positive بدي أشوف أمتين هن 0 وأمتين positive وأمتين negative. Okay؟ يعني f of x minus y equal x minus 1 ex check plus x plus 1 minus x plus 1. يعني هيدي شو بتطلع آخر شيء؟ x minus 1 e x. يعني f of x minus y طلعت x minus 1 e x. طيب who want to continue؟ أو أنا بختار. إيه دانا؟ صباح الخير يا دانا، كيفك؟ ليه بس احكي مع حدا بطول ليرد؟ شو بكون عم يعمل طيب؟ طيب محمد زياد كمل لي please. سمر، سامعيني؟ صوتي مش عم بيطلع كأنه ولا شو؟ هلا يرد علينا بس. سامعيني انتم منيح؟ في شي مشكل بالصوت؟ في شي مشكل بالصورة؟ والله ما عارف. طيب let me complete it. فإذا إذا ال f of x minus y طلعت x minus 1 e x، نحن بدنا نشوف أيمتى هيدي 0 وأيمتى positive وأيمتى negative. فإذا x minus 1 e x equal 0 equivalent إنه x minus 1 equal 0. ليه؟ لأنه هيدي ال e x مستحيل تكون 0، نحن بنعرف. So it's equivalent that إنه x equal ل 1 بس. يعني هن intersecting على x equal 1. Okay، طيب x minus 1 e x positive, it's equivalent that انه ال x minus 1 positive. ليه؟ لانه هيدي ال e x كمان مثل ما بنعرف انه انا بعرف already انه ال e x هي دايما positive. هيدي from the definition. Okay، طيب بما انه ال x positive خلص، يعني x greater than 1. طيب x minus 1 e x negative لما تكون ال x less than 1. هيدي equivalent that انه C intersects D. هيدي equivalent that انه C above D، وهيدي equivalent that انه C below D. يعني هون بيطلع عندي ايه. راما، بدك تحكي؟ حدا بده يحكي؟ ليش ال e x positive؟ From the definition، يعني احنا من ال definition تبع ال exponential x نعرف انه ال e x دايما positive. اه. Okay، يعني شو ما تحطي بال x هون تطلع positive، e 2، e 100، e minus 100، شو ما كانت ال x تطلع ال answer positive. Okay، فاذا هيدا ال x minus 1 e x بياخذ ال sign لل x minus 1. يعني هون ال e x ما بتكون zero ولا مره، وهي دائما positive. فانا بشوف ال sign لل x minus 1. اذا ال x minus 1 0، يعني اذا ال x equal 1 هن intersect. اذا ال x minus 1 positive يعني above C، above D. واذا ال x minus 1 negative يعني C below D. حدا بعد عنده سؤال؟ Any question? طيب، ما بعرف، I think إنه المشكلة من الإنترنت كتير اليوم، ناس كتير عم تطلع وترجع بتفوت. طيب، calculate f of 0 and then trace C and D in an orthonormal system. Okay، إذا هون شو بدنا نعمل؟ ال number 4. هلا 4، calculate f of 0. شو بيطلع ال f of 0؟ 0 minus 1، minus 1 e 0، e 0 1، plus 0، plus 1، يعني بيطلع 0. Okay، بدكم نحسبها بالتفاصيل بنحسبها عادي. 0 minus 1 e 0 plus 0 plus 1 يعني equal minus 1 plus 0 plus 1 يعني 0. إذا f of 0 equal ل 0، يعني هو passing through the origin. Okay، هو passing هيدا ال function through the origin. طيب، خليني اعمل share لل GeoGebra لحتى نشوف بدنا نرسم هيدا ال function here. So I share screen. Yeah. Okay، هيدا ال x axis، y axis. طيب، what do I have in the question؟ شو لازم ارسم اول شيء؟ انا ببلش بطلع على ال table of variations. ما في points هون بدي احطهم، ما في remarkable points. بشوف هيدا ال y equal x plus 1 as an oblique asymptote. فاذا انا برسم ال y equal x plus 1 وين؟ على ال graph، y equal x plus 1. Okay، هيدا straight line y equal x plus 1. طيب، هلا what should I do also؟ شو لازم نعمل هون؟ Here بدنا نشوف ال intersection point لل curve مع straight line y equal x plus 1. شو بيطلع هيدي ال point؟ إذا هون نحن قلنا at x equal 1، أنا في أجيب ال point here at x equal 1. شو بتطلع ال point؟ X equal 1 وال y تبعها فينا نعمل لها substitute يا اما بال function يا اما بال D. Okay، هلا بتطلع هي 2، 1، 2. هي ال intersection point. Okay, 1 2 is the intersection point. وبروح بحط ال point here 1 2 هي ال intersection point. Okay, هيدي راح اسميها مثلا A. A 1 2 هي ال intersection point. هلا بعد ال A بيكون C above وقبلها بيكون C below. طيب نروح نطلع على ال domain of definition، على ال table of variations here. على ال minus infinity minus infinity، وعلى ال plus plus infinity. هو strictly increasing، يعني ما في شيء هذا ال function. فاذا على ال minus infinity minus infinity، وعلى ال plus infinity plus infinity. ال point A هي 1 2 here. C below ايمتى؟ يعني هو ليش بيقول لي study the relative position؟ عشان اعرف انا بال function كيف بروح، بروح من فوق ال function قبل ولا من تحت؟ من وين بدي اروح؟ خلينا نشوف. عندك لما تكون ال x less than 1 بيكون ال c below d. Okay, يعني here بهيدي المنطقة هون. Okay, ولما تكون هو عامل intersecting here، وعلى ال plus infinity هو plus infinity. Okay, يعني ال function هلا بنشوف كيف راح يطلع. طيب خلينا نحط ال function ونفرجيكم كيف exact راح يطلع. راح يعمل asymptote here على ال minus infinity، راح يطلع strictly increasing، حيمرق بال point 0 0 exactly. Okay, ال origin بده يطلع يمرق بهيدي ال point وبده يطلع على ال plus infinity. Okay, طيب خلينا نرسم ال function لحتى نشوف كيف بده يصير. x minus 1 ex، هلا اكيد انتم بدكم ترسموا ال function، plus x minus 1. لا، يمكن غلطت بال function انا. Plus x plus 1، مو في شيء غلط. Okay, plus 1. انتم شايفين ال screen صح؟ Okay, هيدا هو ال function. شايفين؟ عامل asymptote here مثل ما هو قال لي، oblique asymptote، مارق بال b، مارق بال a، وطالع على ال plus infinity. هيك ماشي الحال. قبل ال 1 لما تكون ال x اصغر من 1 هو below، لما تكون ال x اكبر من 1 هو above، function above d. يعني بقول لك كل اللي حليناه صح. Okay, لحد هلا كل اللي حليناه 100% صح. يلا، let's take it and write it there. راح اخده احطه هونيك. طيب، راح احطه هون وكبر هيك شوي. It's okay. هيدا هو ال graph تبعنا. Any questions؟ زياد، راما، دانا، وديع، حدا عنده سؤال يا جماعة؟ حدا بده يسأل؟ انتوا عليكم بال practicing. Okay, عليكم بال practicing. ماشي؟ طيب، هذا ال solution رح ابعث لكم اياه اليوم، ونحن عندنا الجمعة quiz. Okay, بعد في عندنا exercise ثاني. هيدا ال exercise اخر واحد. هيدا ال question very very important، وبيجي مثلهم، يعني هيدا ال exercise 1 و 2 بيجي مثلهم بال quiz. Okay, ال quiz رح يكون written مثل هيك، يعني مثل ال quiz الماضي اللي عملناه، بس حيكون function هيك، يعني part A مثلا study كذا، part B related، مثل number 1 نفس الشيء و 2. Okay, يلا، اللي ما عنده شيء في يمشي عادي.